Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Ratusan SPBU di Kalimantan Selatan akan mulai dicoba dengan sistem digitalisasi. Penerapan pembayaran dengan sistem digital ini nang dalam tahap uji coba ini sesuai dengan aturan Badan Pengatur Hilir Minyak wan Gas Bumi. Bahkan sudah 90% SPBU di Kalimantan Selatan sudah terpasang digitalisasi. Ratusan SPBU di Kalimantan Selatan akan mulai dicoba dengan sistem digitalisasi. Penerapan pembayaran dengan sistem digital ini nang dalam tahap uji coba ini sesuai dengan aturan Badan Pengatur Hilir Minyak wan Gas Bumi. Ketua Himpunan Wiraswasta Nasional Minyak wan Gas Bumi Kalimantan Selatan, Saibani, wayah ditakuni Prima TV jelang kamarian Kamis 5 Maret 2020 memadahakan, SPBU di Kalimantan Selatan menjadi salah satu pioner dalam penerapan sistem digitalisasi. Bahkan sudah 90% SPBU di Kalimantan Selatan sudah terpasang digitalisasi. Menurut Saibani, Hiswana Migas Kalimantan Selatan kadada pilihan lain kecuali mendukung program digitalisasi ini. Walaupun dengan sistem digitalisasi ini kada bisa memberikan pelayanan secara optimal, sehingga warga pun harus mengetahui kendala yang dihadapi oleh petugas di SPBU, di antaranya masalah listrik wan layanan jaringan operator seluler. Saibani mengakui bila sistem digital ini sangat baik lantaran kadada lagi isu nang menyampaikan bila BBM dikirim ke mana-mana. Lantaran dengan sistem ini, maka akan tercatat ngaran pembelinya secara online, bahkan sampai terekam plat kendaraannya. Namun kekurangannya adalah jika listrik mati wan jaringan operatornya lelet. Yang jelas, kalau dari pertemuan kami kemarin dengan Direktur Pemasaran Pertamina, yaitu Pak Mas'ud Kahudi, ini sangat bermanfaat untuk kita semua. Sekali lagi, kami Hiswana Migas sangat mendukung hal ini. Karena kalau ini untuk kebaikan bersama, tidak ada pilihan bagi kami selain mendukung program itu. Targetnya berarti untuk Banjar bisa terealisasi semua. Bulan Juni ini, menurut informasi yang disampaikan kepada kami, semua untuk Kalimantan Selatan, Kalimantan ini berjalan semua. Ya, jalan semua. Berarti Banjarmasin sudah lah berarti. Di Banjarmasin ini dari 120 itu 111 yang sudah terprogram, 90% yang sudah terpasang dan sudah jalan. Itu Kalsel atau Banjarmasin? Kalsel, Kalsel. Untuk Banjarmasin ini seberataan berarti sudah. Kalau Banjarmasin informasinya sudah terpasang semua. Cuman memang di lapangan itu memang ada namanya kendala-kendala karena ini sistem baru. Ya. Pak Haji, berarti dinas instansi terkait semua PLN itu harus siap untuk supply PLN ini, Pak Haji, jangan sampai ada mati mendadak, Pak Haji lah. Oh iya, kita berharap dengan sistem digitalisasi ini, pemerintah dulu ya, jadi pemerintah harusnya memang menyediakan minyaknya selalu ada. Yang kedua, Telkomsel dengan perangkatnya ini memang harus menyediakan tenaga teknik yang siap setiap saat kalau terjadi kendala di lapangan untuk menangani. Yang ketiga, kita minta Pertamina juga ya segera menyalurkan BBM-nya kepada SPBU-SPBU. Karena ini kan sudah terkopi semua, tidak ada lagi hal-hal yang mungkin tanda petik katakanlah ada asumsi-asumsi penyelewengan-penyelewengan. Marlan, salah seorang pemilik SPBU Tanjung, menyatakan siap menerapkan sistem digitalisasi ini. Bahkan SPBU-nya sudah terpasang alat tersebut. Namun Marlan pun mengaku khawatir bila listrik wan jaringan seluler untuk menggerakkan sistem online tersebut mati atau lelet, sehingga berakibat pada pelayanan. Paling pertama sinyal, yang kedua listrik. Itu yang paling sering mati sampai beberapa jam. Terus kalau sinyal itu kadang-kadang kalau listrik mati otomatis hilang sinyalnya. Jadi sementara itu yang kendala yang paling. Kayak apa, Bang, kalau kita beli berjualannya kalau kita mati apa tuh kayak apa jadi lah? Biasanya pakai manual, Bang. Oh, manual. Kembalikan ke manual. Iya, kembalikan ke manual itu. Tapi pada prinsipnya daerah Hulu Sungai siap, Bang, lah, Bang, lah. Siap, Bang, sudah teman-teman. Siap semua itu. Boleh dikatakan sudah kalau pemasangan tuh udah 90% lah dipasang. Tinggal penggunaan alat aja lagi karena kan masih listrik dan sinyal aja lagi. Sementara itu, dari 120 SPBU nang ada di Kalimantan Selatan, sudah ada sekitar 111 SPBU nang sudah terpasang sistem digitalisasi wan masih dalam tahap uji coba.